Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Februari 2017 mongolbaror hóbor. Añí Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkhi. Mongdur uttore Somoinna farar ócorom ucábbire farar rari maiyafuain ókkolor uijjonto zulumottu háli norakér. Mongdur uttore Gara Tebilor mazé raitor 9 bazir lunthíng góror bútore góliyaré Ruáingar dóriyaré thiañ gunári loiyé hotá hoiyé dé híanolla. Aijja binna 8 bazde tunor mazé Mongdur uttore Ludaingor mazé sáik gorón zibá ehón Ruáinga ókkolóre sáik gorédde híba foóñsiyaré sáik goijjé Ruáingare. Bormar president U Tin Joye boyan goijjé NVC card hattú dóra foribó dé híanor uore. Kosúri sára ezzon Ruáingare Aikkafor Tara Rongottu sáik gorí baade fáñcir hókum goríbou hoiyé Borma gormane. Bangladecór Musuni kemor mazé asé dé Ruáinga ókkolóre lorasora goittó noder geramor Bangladecór maincé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Somoinna farar ócorom ucábbire ehón Ruáinga rari gorib maiyafuain ókkolór uijjonto zulumottu háli norakér, nocúçer. Zendila farar mazé militari goille dóile Ruáingar gór ókkolor mazé taráttu ziín lager híin loibolla amottú wafes di félaiyum en hoiyaré zaiyaré logói. Héndila logói dé októr mazé kessú cis bitiri adde sular ókkol ziín Ruáinga ókkole góror mazé foór goríbolla zuraiyé saman bicí duk gorí. Héndila saman ókkol wafes militari gorí di zailé goiyó ehón nize baze rakí diyé. Héndila duwá rari maiyafuain ziíne bicí mehénnot goríyaré duk goríyaré góror mazé foór dibolla bóliyaré zurail dé solar adde bitiri iínoré wafes nodedde híanolla magitó giyé dé októt bicí dhoóñr dhoóñr galali goijjé. Galali gorí baade yó node ar bicí cára becára córiyotot nái dé hotá ókkol héndila maiyafuain ókkolóre hoóiyaré bicí zulúm gorér bóliyaré zanaiyé. Ek nomboror mazé uggúa dilara maiyafua híbayé kessú solar adde bitiri zuraiyé bicí mehénnot gorí fuaindé suaindé zibáttu zamaiyó nái fuaindéttu bafó nái. Héndila mehénnotor cis iín wafes nodedde híanolla magitó giyé dé októr mazé bicí dhoóñr dhoóñr galali goijjé. Galali goríyaré baade yó honó cis wafes nogoré. Héndila areggúa Rocída maiyafua híbar góror mazé yó bitiri adde sularolla giyé dé októr mazé nái en hoói juab diíl. Yá baade bicí dhoóñr dhoóñr hotá hoiyé zendila zodi aré farar zimmadar ói baade yó endila bái dhaki, mamu dhaki, hakku dhaki aré uggúa cóbbiror zodi aré farar gorib guraba maincé hoódde óile nofúne, siríf bisar dogói tuáñra gurúfot ar duniyair faijjaré buzógoi hén hoiyaré juab de ziyánolla. Hítar hókumor baare honikké úñf gorí nofaribó dé héndilla goríyaré farar maincóre zulúm gorér bóliyaré zanaiyé. Mongdur uttore Garator Bil hoóde fara yíanor mazé ekkán Fokir Kul hoiyaré zaga asé, ziyánor mazé ekkán Nincon Sekeng asé. Nincon Sekeng híanottú raitta 9:30 bazde tunor mazé hodún lunthíng farar bútore góliyaré Muhámmod Yá hoóde íbar góror mazé awas faiyé, góror mazé tará tará hotá hoódde híin, hé tunor mazé góror bútore góliyaré tuáñra hoçé gurúfor mazé hotá hoódde, mobáilot hotá hoódde, tuáñráre sek gorá foribó en hoói sek goijjé dé októr mazé hé góror mazé Bormár simóla duwá rejistar goijjá mobáil accíl, uggúa gura ar uggúa dhoóñr. Mobáil dinuwá logiyé goi, hé baade laásottú ítararé fóuma diyaré bon goittó saádde októr mazé tuáñráre dhañcá gorá forér, gair kanuni hotá hoódde tolla raitta karfir októr mazé hén hoiyaré dómki diyaré 2 lak thiañ maiggíl, laásottú 1 lak thiañ loiyaré eri diyé. Héndila farar arek matá zaiyaré yó arekkán góror mazé góliyaré duwá kura loiyé. Binna fán uijjonto Ruáinga ókkolóre becá bicí zulúm goijjé dé yían farattú zanaiyé. Aijja binna Mongdur uttore 8 bazde tunor mazé Ludaingor mazé zibá ehón sáik gorédde Ruáinga ókkolóre zulúm hone goijjé nógoré iínoré héndila thím híba aiyaré foóñiccé gái. Héçe nize baze Thép Mamu hoiyaré zibá asé íbayé moujút accíl. Aiccé dé októr mazé 20 zon uijjonto Ruáinga ítara ziín néki report loibolla bóliyaré farar maincé ziínor sáñte bicí dhoóñr dhoóñr zulúm óiye héndila dola gorí raikkíl eskulor mazé. Yá baade Thép Mamu aiccé dé októr mazé fottí ekzon ziín 20 zon uijjonto zulúm háiye dé asé, hítara góli laásottú zaré zendilla zulúm goijjé héndilla zulúm cúndor gorí buzáiyaré hoiyé dé yían farattú zanaiyé. Yá baade aró bicí sá ítara takid goijjé dé ziín maiyafuaindór sáñte rep óiye héndilla maiyafuain ókkol fúañti ligiyé. Yá baade ziín manúic mori giyé goi hítarar bicí sá fusár loiyé, ziyánolla farar manúic Ruáingga ókkol beggún ettefakor sáñte buzáibolla saiyé dé híanolla bóliyaré bicí cúndor goríyaré nizor sáñte óiye dé zulúmoré buzáiye bóliyaré hoiyé. Arkanor mazé asé de Rohingya ókkolóttu NVC kard dóra foribó né noforibó, ar hondilla maincóttu dóra foribó de hían Bormar president U Htin Kyaw ye ehón hondilla maincóttu dóra foribó de hían pakka goríyaré zanai diyé. Foila cúrur mazé ze manúic uggúattu Bormar honó attú atta nái, híya baade honó cis Bormar sóbut nái, héndilla maincóttu siríf NVC kard dóra foribó de, baki ziínottu Bormar hísafe sóbut asé, héndilla honó manúic ókkolóttu NVC kard dóra noforibó, hén hoiyaré hoiyé. Ar ze manúiccáttu decóitta honó bilkúl sóbut nái, hé manúic íbattú dóra foribó de, híya baade ziínottu néki sóbut asé, híinottu dóra noforibó de hían pakka goríyaré pakka gorí niyalai diyé. Zetará nozano ítara zane ókkolóttu zaiyaré fusár loi, iín hoçé hotá hoiyé de, hoddúrottu hoiyé de hén hoiyaré, fottí ekzone zanibálla bóliyaré kucíc goríyum. Híya baade Arkanot asé de hás gorí Rohingya ókkolóttu honó hálotor mazé HAC yían keéngorá noforer ziyánolla Rohingya ókkol yar boóut bosór age lótiyaré Bormar sóbut wala de hétolla. Ehón notákileyó iín ódde hókumote ligiyé goi de, hon thaimor mazé keén keén gorí nigiyé de iínoré pakka gorí zaniyaré, zendilla néki kanun mutabek Rohingya ókkolóttu dóra noforer de híanoré hámica fottí ekzon Rohingyaye mozbuti sóbut hímmot loiyaré táiballa bóliyaré Rohingyar murobbi ókkolé aros goijjé. Agor ekkán furan mamalaré 9 Októbor baade sóbutor sáñte dóijje bóli hoiyaré héndilla uggúa Rohingyaré ehón moutor sáza dibálla bóliyaré Borma gormane plan gorér, ziyán Maxima Newsor mazé leikké de mutabek manúic íba 9 Októbor baade ze mamalagín óiye Mongdur uttoradde, Mongdur doine Kudongkuk ziyán Rasidongor elaka asé héçe, híin beggúlun híbar matár uore elzam tulí diyaré baade híbaré moutor sáza fúnaibálla, moutor sáza dibálla bóliyaré kucíc gorér, zibár nam Muhammod Nur. Ibá manúic Mongdur uttore Naribilor, híya baade manúic íba dóra háiye de Rasidongor elaka Kudongkuk bóli hoiyaré. Yá baade kessú manúic ókkolé hoódde iín bicí agor furan, furan mamalaré ehón noiya mamala bóli hoiyaré aikká for tarár uñóttu ziyán Rohingyar uore dhoóñr ekkán elzam tulí di baade moutor sáza der bóliyaré kessú tojurubakar Rohingya ókkolé hoiyé. Yá baade tamam duniyat asé de Rohingya ókkolóre duar dorhás goijjé, hás gorí Muhammod Nur zibá asé híballa bóliyaré. Bangladecór mazé asé de Musuni kemor mazé hodún Rohingya ókkol ziín boóut bosór age lótiyaré táke. Ehón manúic íinoré niyola góla goittó noder, hás gorí Musuni kemor geçor gurar mazé táke de añcthuwá manúic ziín Bangladecór geramor. Hítara kemor bútore ehón Rohingya ókkol ziín e hátkana besa kina gorí sole, héndilla manúic ókkolóre luúma besa kina goittó noder, zodiyaré héndilla gólai dóile fottí ekkán malor fisé 10 thiañ thes diya foré. Zere thes sára honó Rohingya ókkolé kessú ekkán loi nofarér. Ar zodiyaré héndilla zodi nogorér dóile bicí dhoóñr dhoóñr dómki ókkol der, ziín néki hás gorí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoór, híya baade moutor dómki ókkol der, ziyánolla Rohingya ókkol becá bicí dhorar. Geramor manúic íin óilde ek lombóror mazé Cóukot Ali, dui lombóror mazé Afsar, tin lombóror mazé Futuiya, sair lombóror mazé Diluwar, fañs lombóror mazé Soddam, só lombóror mazé Jamal, hát lombóror mazé Harun, añctho lombóror mazé Cofiulla. Ítara añctho zone endilla Rohingya ókkolóre bicí dómki dedde yían tamam Rohingya ókkol beggúlonoré hóborgán zanaiyé. Yá baade giyói de 9 taríkor din tinnúa Rohingyaye hodún samanore loiyaré eçé kemor bútore gólaiyaré besa kina goríyaré solodde héndilla hodún tin zon Rohingya ziínoré hítara dekí baade aiyaré hítara héçe yían maá besa kina nogoittó hoiyé, zodi gorédde óile ítararé thiañ diya foribó hén hoi dómki diyé de woktór mazé ítara uzor diyaré aró kessú manúic niyoliyaré honó zulúm gorí nofaré, mogor ainníl de saman íinoré gor hár mazé cíñçi di félaiyé. Ziyánolla héndilla taráre zulúm gorédde yían kem insácore bisar diyé de yíanolla bóliyaré ehón aró becá bicí dómki der, ziyánolla tamam Rohingya ókkolóre hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muntu aró nene hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.